kenor naran. Kuping lema bé guling. To tunangan cang to. Takonin kudang pesel surat ambil dia. Loh. Kéngkén, Beli? Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné Luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jani. Beli Bentir. Men? Duh, Beli énggal ngugu nah. Tiang orang Beli matunangan ajak lubak kéto to nang. Aduh, yan monto jenengé nolih sing kodak. Jani bado bagusan taris, sang jelék. Sing. Nang nugas sejumah di dian cang. Nginggul béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Juang ja tiang kéngkén. Aluh sih katoné nyabo cara orang utan celekotok. Loh. Kéngkén, Beli? Buka raos iané koné suba pepes ngirim surat adi lo nang ilo. Aduh. Agem. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang nih sih. Beli, saja, Beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén tiang. Men cén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin, isap tiang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang kéngkén. Boleh, Du. Peduweg sing surat. Oh. Udah sih dong itu. Nyoman. Oh, Yaya tuh sing surat. Hari gén ngirim surat ulian Yaya nang sing terus beli kang kotok. Kalimat gitu, Bede. Kalimat pang dungan nih. Loh. Men kéngkén, Beli? Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan, Beli. Eh, maru kan kene. Iu. Biasa. Hah? Nak maru matunangan lho kéto mekukak mekukek. Ya, ya, cang udah bodan beling wasangné ruang bukan. Udah repot ya kéngkén nak sing. Sikut iyané kétuanga, tenang dogén. Dada guguna, Beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, Beli. Wah. Sujatiné nyén tiang ngirimin surat? Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Tawang adim B né to. B bagus né, Pak. Aduh. Amat ya bagus né cara lubak injin. Terus kanggo cang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Berek. Nah, gitu. Apa? Apa petan sih dong? Ini apa nih? Ya, pelengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén sih dong. Apa? Buda. Cai makéngkén jaga. Nyama. Nah, bisingé menyama sing dadi nyama dan timbal Buda. Benah. Nah. Udah aja ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman orang jalan Buda. Patuh besik umai lantas takon uli ja ya. Iya uli jumah cang. Terus timbal nang Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Cek, cek, cek. Nyamané jak ngomong orang. Nah, tentu sangat kepentingan surat si Ben. Beli, Beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat pang tawang. Nyai Luh Cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang sih, doang sih, doang. Terima kasih, Luh. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan. Apa mawanan mémén nyainé tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat. Pang kéto nak kamu tunangan, Wak. Apa mawanan mémén nyai sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Belian godén papa. Agono mayah uang es ple-ple. Metunang-tunang aja munyi duwé sing mani korban. Sawiréh mémén nyainé ngadep kucit tetelu kayang jani enu angeha tekén I Dolar. Ngéngkén, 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 ngéngkén surat. Kétang nih, Bang, lantas aja. Yang dia mesti surat, mesti nganggo kucit. Eh, siap, malu, siap. Tadi kétang nyamon. Tadi kénten maké dumun. Kita ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Niki teka Dolar. Di kopéng di ngomong, "Dodok, canak nu nganggo kucit ké méméné Cablek tetelu to." Situ penekang. Tenyeksak to angsu tang ditu. Ini yang mau beli sing angkit nake. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, ah? Ate kadang negeri. Yén tulisan coret kita angkit. Coret. Yén nyai sing percaya mulih. Témboké mengganti cepat aku. Héi, beli Dolar bungut tebal ibu, eh. Penaéng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis, angon cang mayah uang es ple-ple. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Mémén cang. Kebingan bunguné cara nyak cara siap upin. Wadah. Kéngkén, kéngkén siap-siap. Kan mana upin jit siap. Sing daén. Begitu mah kebingan bungutné. Kéngkén to. Mas siap ukur. Upin jitné. Terus kita. Halus nih kétoné, Cak. Mana namun bagus, ya. Juari dogén ngaku témbok maganti aji batako belin kucit nunggang. Nah, nah. Jani ping kutus menék belin kucit ini kan.